Selamat ngalih hari. Minggu tu eh, minggu Advent ketiga. Jadi kena kita mungkal sembiang kita, kita nyanyi pantun lumur 2. Tuhan ngau kita. Sampai kita. Allah Taala ti pemadu bekuasa. Semua ati mensia dipeda Nuan, semua ti kedeka mensia ditemu Nuan. Nadai kami tau belalai ke Nuan. Asuh tuchi peragam ati kami ulih Roh Kudus Nuan. Ngambi kami tau rindu ke Nuan enggau pengabis ati kami. Lalu mesai ke nama Nuan ti kudus, oleh Jesus Kristus Tuhan kami. Amen. Sepuluh pesan. Tuhan kitai Jesus Kristus bisi bejaku. Ku iya, Enti kita rindu ke aku, intu pesan aku. Lantang sida ti ninga ke jaku Allah Taala, lalu ngintu iya. Dinga ke semua pesan tu ti beri Allah Taala ngagai nembiak iya, lalu simpan sida dalam ati. Aku tu Tuhan Petara kita. Kita anang betuai ke petara bukai, semina Aku aja. Kita deka rinduka Tuhan Petara kita enggau pengabis ati kita, lalu enggau pengabis pengering kita. Amin Tuhan kasih kami. Anang ngaga engkeramba ke diri empu, Allah Taala Roh, lalu semua ti nyembah Iya enda tau enda nyembah dalam roh enggau pemendar dalam ati. Amen Tuhan kasih kami. Anang enda bebasa ke nama Tuhan Petara kita. Kita enda tau enda nyembah Iya enggau basa enggau nangi. Amen Tuhan kasih kami. Ingat ke hari Tuhan, iya nya hari Minggu. Lalu intu iya baka hari kudus. Kristus udah angkat ari mati. Asuh ati kita ba utai ti datas, ukai ba utai dunya tu. Amen Tuhan kasih kami. Bebasa ke apai enggau indai nuan. Diau dalam dunya baka nembiak Allah Taala. Bebasa ke semua orang. Rindu ke semua orang ti sekaban baka diri menyadi. Amen Tuhan kasih ke kami. Anang munuh orang. Anang nyimpan pengeringat su menyadi nuan. Alah ke penyai ngena pemanah. Amin Tuhan kasih kami. Anang butang. Ingat ke tubuh kita ti alai Roh Kudus diau. Amin Tuhan kasih kami. Anang ngenchuri. Bekereja enggau ati lurus, lalu beri utai ngagai orang ti suntuk. Amin Tuhan kasihka kami. Anang nyadi saksi bula, awak kitai beku madahka utai ti bendar. Amin Tuhan kasih kami. Anang angkun ke utai orang. Ingatka jaku Tuan Jesus, Orang ti meri beberekat agi ari orang ti nyambut. Rindu ke orang bukai baka rindu ke diri empu, laban pengerindu ngaga semua utai ti diletak adat. Amin. Tuhan kasihka kami. Laban Allah Taala rindu ke kitai mensia, Iya meri Anak Tunggal Iya Jesus Kristus ngidupka kitai ari dosa. Iya nyadi seruan kitai dalam serega, lalu mai kitai suh pengidup ti meruan belama. Aram ti ngaku dosa kitai dalam pengarap sereta ngesal ati. Lalu enggau ati ti mutus tetap ngintu pesan Allah Taala, lalu begulai diau dalam pengerindu enggau pemaik enggau semua orang. Allah Taala ti Madu Bekuasa, Apai kami ti di serega, kami udah bedosa ngelaban Nuan enggau diri sama diri, dalam peragam, dalam jaku, dalam kereja, Ulih ati ti enda ibuh, ulih pengelemi, ulih ati ti endang deka ngereja iya. Kami amat ngesal ati ke semua dosa ti udah gaga kami. Tegal Anak Nuan Jesus Kristus ti mati ke kami. Ampun semua dosa kami ti udah. Lesap kami betuai ke Nuan enggau ulah badas. Awak ke ngemesai ke nama Nuan. Amen. Allah Taala ti Madu Bekuasa, ti ngampun semua orang ti amat ngesal ati ke dosa. Kasih ke kita, ngampun lalu ngelepas kita ari semua dosa kita. Netap lalu ngering ke kita dalam semua kerja badas, lalu ngintu kita dalam pengidup ti meruan. Oleh Jesus Kristus, Tuhan kitai. Amen. Sampi ke sehari tu. Tuhan Jesus Kristus, ti nganjung pengasuh Nuan ngaduka jalai api Nuan datai dulu kelia. Saup semua pengasuh enggau pengibun utai Nuan ti kudus, baka nya ngerandang lalu ngadu jalai Nuan. Dalam sida ti mutarka orang ti keras ati ngagai penemu ti lurus. Awak ke lebuh Nuan datai baru ila deka bechara ke dunya. Kami tau diterima Nuan laban Nuan idup lalu megai perintah begulai enggau Apai enggau Roh Kudus ti endang Petara siku ari diatu lalu datai ke belama-lama iya. Amin. Tuhan Allah ti madu bekuasa. Saup kami ulih pengasih Nuan muai pengawa petang. Lalu ngena senyata penerang sekumbang kami ti gidup di dunya tu diatu. Ti alai Jesus Kristus Anak Nuan ngusung kami enggau ati baruh, awak lebuh Iya datai baru enggau mulia ti besai, kami tau angkat baru lalu bulih pengidup meruan. Ulih Iya ti idup lalu megai perintah enggau Nuan enggau Roh Kudus, endang Petara siku, ari diatu udah datai ke belama-lama iya. Amin. Kita ninga ke bacha ari Bup Kudus. Bacha diambi ari Penyanggup Lama, Bup Sepinah, Bagi tiga, berengkah ari ayat 14 ngagai ayat 20. Belagu lalu manjung gaga ati meh kita orang Israel. Rami gaga ati enggau pengabis ati meh nuan Jerusalem. Tuhan udah badu ngukum nuan, Iya udah muai semua munsuh nuan. Tuhan ti Raja orang Israel bisi enggau nuan. Nuan nadai agi kebuah takut. Maya deka datai alai orang deka nyebut ngagai Jerusalem, Anang takut, O Sion, anang lembut tulang. Tuhan Allah Taala nuan bisi enggau nuan. Kuasa Iya ngasuh nuan menang. Tuhan deka gaga ati ke nuan, lalu ulih pengerindu Iya, Iya deka meri nuan pengidup ti baru. Iya deka belagu lalu gaga ati ke nuan. Baka orang ke rami gaga lebuh maya gawai, ku Tuhan bejaku, Aku udah badu ngemba madahka diri deka ngukum nuan lalu udah muai pemalu nuan. Maya deka datai alai Aku deka ngukum orang ke udah nekanka pengidup nuan. Aku deka ngelepaska semua orang ke enda ulih bejalai lalu mai pulai baru semua orang ke udah dibuai ngagai menua bukai. Aku deka ngalihka pemalu sida nya basa, lalu semua dunya deka muji sida. Maya deka datai alai Aku deka mai bala nembiak nuan ke pambar pendiau pulai baru. Aku deka ngasuh nuan tampak nama di sereta dunya di serata dunya lalu ngasuh nuan nyadi kaya raja baru. Tu jaku Tuhan. Bacha Epistula ari surat Saint Paul ngagai orang Filipi, bagi empat, berengkah ari ayat empat ngagai tujuh. Filipi, bagi empat, berengkah ari ayat empat. Seruran gaga ati dalam Tuhan. Aku nandu baru nya baru, awakka kita gaga ati. Awakka semua orang nemu penyiru kita. Tuhan nyu semak. Anang irau ke utai, tang dalam semua utai bantaika semua peminta kita ngagai Allah Taala ngena sampi, sampi peminta enggau sampi terima kasih. Lalu pemaik Allah Taala ti ngelui peragam mensia deka nyaga ati enggau runding kita dalam Jesus Kristus. Tu jaku Tuhan. Bacha ari Injil ke ditulis Saint Luke bagi 3 ayat 7 ngagai ayat 18. Mulia ke Kristus ngumpas kitai. Ku John bejaku ngagai bala orang ke datai minta diri dibaptisa ulih iya, Kita anak ular! Sapa ngasuh kita rari ari ukum ti deka datai? Kereja utai kena nunjukka kita amat udah nesal ati. Lalu anang belabuh nyebut ngagai diri empu, Kami tu peturun Abraham. Laban Aku madah ngagai kita, Allah Taala ulih ngaga batu tu nyadi peturun Abraham. Indah diatu deh kapak udah sedia deka mungga urat kayu. Semua kayu ti enda mansutka buah ti manah deka ditebang lalu dibuai ngagai api. Orang mayuh lalu lalu nanya iya, Enti pia, nama utai ti patut dikereja kami? Ku iya nyaut sida, Barang sapa bisi dua belambar baju, enda tau enda meri ngagai orang ke nadai. Lalu orang ke bisi pemakai, enda tau enda ngereja baka nya mega. Indah sida pengumpul chukai deh datai minta iya mebaptisa sida. Lalu ku sida nanya iya, Pengajar, nama utai ti patut dikereja kami? Ku iya nyaut sida, Anang minta chukai lebih ari ti patut. Soldadu mega nanya iya, Baka ni ku kami? Nama utai ti patut dikereja kami? Ku iya bejaku ngagai sida, Anang ngerampas duit orang, tauka besaksi bula ngelaban orang. Kita patut nemu puas ati ke gaji diri empu. Orang mayuh lalu belabuh andal ati, lalu betanya dalam ati diri pasal John, ngumbai iya Kristus. John lalu nyaut semua sida, Aku maptisa kita ngena ai, tang siku orang ke bekuasa agi ari aku deka datai. Indah muka tali selipar iya deh aku enda tau. Iya deka maptisa kita ngena Roh Kudus enggau api. Iya bisi utai ti deka dikena iya nyapu endur alai nungku gandum, lalu iya deka nyimpan gandum dalam stor iya. Tang iya deka nunu ampa dalam api ti enda nemu padam. John meransang orang mayuh ngena mayuh macham jaku lebuh iya nusui Berita Manah ngagai sida. Tu Injil Kristus. Aram kitai besampi. Allah Taala ti meri bekuasa Apai kami di serega, kami meri puji terima kasih sekali agi ngagai Nuan Tuhan laban kami ulih begelumu ba mua Nuan iya ke sehari tu. Lalu kami besampi awakka Nuan Tuhan muka nelengaka ati kami Tuhan ngagai jaku Nuan ti mai pengidup ngagai kami. Kami nyampi semua utai tu dalam nama Tuhan Jesus Kristus, Tuhan ngelepas kami. Amen. Kita semua duduk. Terubah iya meri selamat datai bala menyadi dalam Kristus nyengkaum kita ti enggau besembiang ari rumah ngena online gaya ke ngalih hari tu. Lalu ke sehari tu kitai nya masuk ngagai hari Minggu Advent iya ti ketiga. Lalu kitai nya meda dian tauka candle ba Advent wreath sengkilung bungai tu dipeda kitai dia. Iya nya dian iya ketiga. Lalu enti sekeda gerija sida nya ngena dian ti mayuh macham chura, bewarna-warni. Lalu tiga iti dian nya warna unggu tauka purple. Lalu siti dian nya iya nya warna pink tauka merah jambu tauka rose, warna rose. Lalu besentang tu lebuh kitai tu ngena sedian ti sama warna burak kitai enda tepeda ke utai nya. Lalu enti kitai bebanding ke warna tu ne iya bisi enda reti ba kitai lebuh kitai meda iya. Enti iya warna unggu agi gamal warna stol ti dikena ku tu iya tanda kitai nya ngembuan pengesal ati. A sign of repentance. Warna ti ngingat kitai nya musin advent tu iya nya kena kitai nya ngembuan pengesal ati. Kitai nya mulai kediri ngagai Tuhan. Ti sema kitai nya ngasai kitai nya jauh ari Tuhan, tu meh maya kitai nya mulai kediri ngagai Tuhan. Tang maya ke hari minggu ke sehari tu kitai nya ngena warna ti lain agi, warna warna merah jambu nya, pink. Reti warna tu iya nya warna pengaga. Lalu tanya ba kitai empu mega nama iya kitai nya kebuah kitai tu gaga ke sehari tu. Kitai meda ari bacha ari Penyanggup Lama, ari Epistula enggau Injil endang bekenang pasal pengaga ti dasai ke kitai. Lalu ba sentang tu aku ka nyidi nyimpul ari Epistula ti udah didinga kita dibacha agi ke sehari tu iya nya ari Filipai, Filipi bagi 4 ayat 4 ngagai 7. Ti ngenang pasal pengaga. Lalu utai ka dikunsi ke enggau kitai iya nya tiga bengkah pekara tauka tiga kunchi kena kitai semampai ngasaika pengaga tauka pengandal ti semampai meruan dalam pengidup kitai. Lasting joy. Pengandal, pengaga ti bisi semampai diasaika kitai. Lalu suah iya kitai nya lebuh kitai nya gaga, kitai nya bisi pengerami. Kitai bisi ngerami bayak ke hari birthday kitai ke tauka ngerami ulang taun mayuh macham bukai. Lalu pia mega ke baka ke musin ke diatu kitai nya bisi mega pengerami ti diatur tang enda baka selama. Nadai enta entu tak mayuh berami enda ulih begelumu bala mayuh. Tang kitai nya gaga laban kitai nya nemu kitai nya ka ngerami hari Krismas. Lalu kitai meda mayuh enda iyas uhh kena nacha rumah kitai tauka ba rumah gerija tu mega decorations. Awak kitai nya gaga awak kitai nya rami. Tang lebuh kitai berunding dalam agi besagam ke utai tu, mayuh enda utai ti ngenanggul kitai runding kitai, utai ti ngachau penemu kitai mega nyengkaum covid 19 tu meh penyakit tu. Kitai meda engka nyau datai ba pengujung covid 19 tu lebuh kitai meda nya nadai entu mayuh orang ti kena positif utai baka nya. Pansut ga siti agi varian Omicron tu. Iya ti mangah agi, jampat agi ngelekai. Lalu tu meh ti ngasuh kitai nya berunding, irau ati, tusah ati, ni maya tu tak utai tu badu. Ni maya anak uchu tu ulih besekula. Ni maya kitai tu ulih begelumu, berami, gaga baru baka ke suba. Nya runding kitai. Lalu tu tau enda ngachau ngerau runding kitai nemu kitai mega baka ke diatu. Lalu aku ka mai kitai nya ngelansa tiga bengkah kebuah kitai tu tau enda bisi pengaga. Lalu pengaga tu iya nya enda bepanggai ba utai ti dasai kitai, utai ti nyadi ngelingi kitai. It does not depend on the circumstances that we are in. Laban pengaga tu endang dikembuan diberi ngagai kitai, diau dalam kitai. Lalu keterubah iya nya, nama kati chara kitai nya ngasaika pengaga ti meruan belama-lama? Iya nya kitai nya nguing ngagai Allah Taala, kitai minta pengampun ari Iya, Iya ngambu kitai nyadi anak Iya. Repentance, pengesal ati. Lalu nya meh musin Advent tu. Kitai nya nguing ngagai Allah Taala, kitai nya minta pengampun ari Iya, kitai nya nitihka Iya. Lalu tu meh ti disebut John Pemaptisa didinga kitai ba Injil tadi. Tu meh disebut kitai berita manah. Tu disebut kitai disebut Nabi Sefaniah tadi. Gaga meh kita orang Israel. Taja ke jaku nya dituju iya ngagai bansa orang Israel maya nya suba, tang iya dituju ngagai kitai ke sehari tu mega. Iya madahka bisi maya kitai tu ngasaika pengaga ti meruan belama-lama. Laban ti dulu suba kitai nya beserara ari Allah Taala ketegal dosa. Tang diatu kitai nya udah begulai sejalai baru enggau Allah Taala. Lalu kebuah laban enti kitai nya begulai baru enggau Allah Taala, kitai nya bulih berekat ari Allah Taala. Nya ti disebut Nabi Sefaniah ti didinga kitai gia ke sehari tu. Ngembuan pengesal ati. Nguing ngagai Tuhan. Titihka Tuhan. Nya meh berita manah. Laban nya meh jalai pengidup ti mai berekat ngagai kitai. Nya meh jalai pengidup ti meri kitai pengaga, pengelantang dalam pengidup kitai. Nya ti keterubah iya. Taja kitai ninga ari leka jaku uhh. John Pemaptisa tadi iya madahka kita nya anak ular, ku iya. Ha? Enti anak ular tu tenda entu sama pangka enggau jaku bora putih, bora orang putih tajam enda jaku dikena dia. You brood of vipers, ku iya. Kita nya ular, ku iya. Ha? Tang ditu kitai nemu ukai John Pemaptisa nya ka nyebut jaku ti jai ngagai orang ti ninga, tang iya ka ngansak sida nya nguing pulai baru ngagai Tuhan. Awak lebuh sida nguing baru ngagai Tuhan, sida ka diberekat ke Tuhan sekali agi. Amen. Nya keterubah iya, kunchi kena kitai ngulih ke pengaga, pengandal ti meruan belama-lama iya. Kedua bala menyadi dalam Kristus, nama kunchi iya? Kitai nemu pengaga tu, this joy, datai ari Roh Kudus ti diau dalam kitai. It is a gift, it is a fruit of the Holy Spirit, buah Roh Kudus. Lalu kitai meda ba bup Galatia bagi 5 ayat 22 hingga 23, kitai meda Saint Paul lebuh iya ti nulis surat ngagai orang ba menua Galatia, iya ngerintaika meh macham pemeri tu, pemeri Roh Kudus ngagai kitai. Pengerindu, pengaga, pemaik, pengeliat ati, penyiru, pemadas, penetap ati, penelap, ulih nagang diri. Lalu tu meh pemeri Roh Kudus, pengaga tu ukai bepanggai ba utai ti nyadi ngelingi kitai. Iya nya buah Roh Kudus ti nemu kitai tu udah sejalai begulai sejalai enggau Allah Taala, udah setanah enggau Allah Taala. Tauka jaku Tuhan ti madah enti Allah Taala udah setanah enggau kitai, sapa ulih ngelaban kitai? Lalu tu meh utai ti penting bala menyadi dalam Kristus, Roh Kudus ti mai pengaga ngagai kitai. Buah Roh Kudus. Lalu kitai nemu mega pengaga tu siti ari semilan bengkah buah Roh Kudus dipeda Galatia bagi 5 tadi. Iya ti bukai mega madahka iya nya tadi disebut aku tadi penelap, pemadas, penetap ati, penyiru, Pengerindu, semua utai nya buah Roh Kudus, ukai meti pengaga. Lalu enti kitai begabungka semua utai nya lalu dengkah ba siku orang, sapa kati kati gaya rupa tauka pendiau orang nya. Nya ti disebut Saint Paul ditu orang ti siru. Ayat 5, awak semua orang nemu penyiru kita. Ya. Ukai muti pengaga aja, tang pemeri Roh Kudus bukai patut dikemuan kitai mega. Ba pengujung iya, tanda iya kitai nya bisi Roh Kudus, iya nya penyiru. Lalu Saint Paul madah pandangka meh penyiru tu ngagai semua orang. Show it to others. We know that the Holy Spirit is in us. Roh Kudus bisi ba kitai. Lalu tu utai ti penting dalam bala menyadi dalam Kristus. Lalu aku nemu Roh Kudus tu endang ulih dipeda ba siku-siku lari buah iya. Lalu aku ngingatka siku subdeacon ti kala enggau aku ba ministry mega diatu iya udah nadai. Lalu ba lebuh maya nya suba agi biak agi, jampat enda irau, tusah ati, ringat, meh utai enda kena nyadi dalam pengidup kitai. Lalu subdeacon tu suah iya nyebut ngagai aku, iya madahka Alfred ku iya, anang jampat nyebut diri tusah ati. Anang jampat aku sakit tu, pedis aku. Anang jampat jampat nyebut munyi nya, ku iya. Ingatka, ingatka lalu sebut iya Philippi bagi 4 ayat 4 7 ku iya. Dingaka jaku Tuhan tu seruran gaga ati dalam Tuhan. Aku nandu nya baru awakka kita gaga ati. Lalu aku meda ba uncle tu mega pengidup ti penuh enggau Roh Kudus. Penyiru pengaga iya mega. Lebuh ti begulai enggau orang. Lalu ba sentang tu meh meri aku peransang ba tu. Amat utai ko iya tu tadi. Lalu lebuh kita nyidi ripih utai ti disebut Saint Paul tu tadi ba Philippi bagi 4 ayat 4 hingga 7 tu tadi, kitai meda ripih utai ti patut dikereja kitai tauka penemu ti patut dikembuan kitai. Kesatu, seruran gaga ati dalam Tuhan. Kedua, anang irau ke utai tang dalam semua utai bantai semua peminta kita ngagai Allah Taala ngena sampi. Kedua, sampi. Ketiga, iya madah ke ditu, lalu pemaik Allah Taala ti ngelui peragam mensia deka nyaga ati enggau runding kita dalam penemu Jesus Kristus. Peda ripih nya. Seruran gaga ati, besampi belama, lalu udah nya pemaik Tuhan, the joy of God, pengaga Tuhan bisi enggau kitai. Selalu iya nyengkaum aku empu mega reverse runding kitai tu. Kitai dulu iya gaga, kitai dulu iya ngasaika kitai ka ke pengaga lebuh kitai nya ngasaika pemaik, pemanah tauka pengerami dalam pengidup kitai dulu baru kitai nya ulih ngasaika pengaga. Ya, it based on the circumstances that we go through. Ha, enti kitai nya nengah utai ti ngenusahka ati kitai, mayuh enda penanggul, kitai enda ka gaga. Tang ko Saint Paul, nama-nama ti dasai kitai berengkah dulu enggau pengaga, rejoice dulu. Be happy, rejoice. Give thanks unto God. Nya keterubah iya. Lalu kedua ko iya, ha, besampi berari. Lalu siti mega tabiat tauka utai ti deka dikereja subdeacon tu ti disebut aku tu tadi, iya nya bia bisi mai siti bup mit disebut kitai buku lima, kitai nya ingat ke bisi tulis 555 buku lima, enti kitai nya selalu dikena orang ti bisi berutang tulis dia. Lalu iya nya ngena bup tu disimpan iya ba kuchik iya, lalu siti utai ti dalam bup iya nya dikunsi iya enggau aku iya nya sembiang sampi ke orang ti ka nerima Tuhan Jesus, salvation prayer. Lalu iya ti bukai nya endur iya nulis ke utai ti patut disampi ke iya, prayer points. Lalu enti bisi orang minta besampi ke iya, tulis ke dia penyakit nama, penanggul nama. Enti bisi utai dia ninga berita ti enda manah, tulis iya dia. Lalu tu meh utai ti manah enda dikereja kitai dipeda aku mega. Laban kitai tu ukai enda patut nyimpan pengirau penusah dalam ati kitai nya. Kitai tu ukai digaga ditempa mensia kena kitai ngembuan penusah dalam ati kitai. We are meant to rejoice always. Ukai ga reti kitai nya tak senyum bari hari 24 jam tak rising-rising. Enda tentu datai ga kitai nya enti kita selalu tak rising-rising dipeda ru 24 jam. Ya. Tang pengaga nya pengaga ti datai ari dalam kitai din. Ya. Lalu lebuh kitai nengah penusah kitai nya besampi. Kitai besampi, ditu iya madah ke iya, anang irau ke utai, tang dalam semua utai, bantai semua peminta kita. Semua utai, semua peminta. Nadai bagi iya, nama-nama penanggul, pengirau ti dasai kitai, sampi aja ngagai Tuhan, serah aja ngagai Tuhan. Nya ku Saint Paul ditu. Lalu tau mega enda kitai nya beteladan ke Saint Paul tu laban lebuh iya nulis surat tu ngagai orang ba menua Philippi, iya dalam jil ba menua Rome. Ditangkap orang lalu kitai nemu nya pengujung dalam pengujung pengidup Saint Paul laban iya nya dibunuh, diukum bunuh udah nya. Tang taja iya ditan orang ditangkap orang dalam rumah pasung, iya sempat madah ke tu ngagai sida ba menua tu. Gaga meh kita. Lalu tau enda dipelajar kitai maya kitai nya dituntung penusah nama-nama ti ditengah kitai dalam pengidup kitai. Nama pengaga ti dikembuan Saint Paul tu sampai iya maya iya dijil diperinsa ke iya ulih bisi ngembuan pengaga nya. Lalu tu meh utai ti manah enda dingatka kitai pasal nama reti pengaga ti bendar ti datai ari Allah Taala. Kesatu iya nya pengidup ti meruan, berita badas ti diberi ngagai kitai. Lebuh kita nerima Tuhan Jesus dalam hidup kita. Kita diambu Tuhan jadi anak ya sekali. Sekali lagi. Lalu kita nya uliah bersampi minta berkat hari ya. Lalu ketiga kita nemu pengaganya ndang bisi bak kita laban Roh Kudus Tuhan nang bisi bak kita. Aku harap ke kita boleh ngingat ke rintai kenang pasal tiga itik kunci ti mai pengaga dalam hati kita awak kita semampai ngemuan pengaga baik kita nengah penusah baik kita kena penyakit kita patut ngemuan pengaga ti dikunsi ke oleh Saint Paul ngagai semua kita ia kesar itu. Luaram kita nyambut hari Christmas tu ukai ngah pengaga ketegal pengaga pengerami ti nyadi ngelingi kita tang pengaga ti diberi oleh Tuhan diberi oleh Roh Kudus ti diau dalam kita. Aram kita bersampi. Allah Taala pai temadu berkuasa, kami meri terima kasih Tuhan. Laban nuan udah ngambu kami jadi anak nuan Tuhan. Kami tu berga dipedak di mata nuan Tuhan. Lalu sekali lagi kami boleh bergulai sejalai bernuan, ngasai ke berkat dari nuan. Tang saup kami Tuhan, awak ke kami ngembuan pengarap ti selalu dekat nguyang ngagai nuan minta ngau penghabis hati kami dalam sampi. Dalam sampi kami megak Tuhan sampi ti bisa. Debaik nuan ngai Allah apai di menua serga dian megak Tuhan. Lalu saup kami megak Tuhan, ngau kuasa Roh Kudus ti diau dalam kami. Awak ke semangat ngau Roh Kudus sampai manjut dalam hidup kami. Awak kia megak tepedak meruap. Awak ke buah Roh Kudus tepedak orang dalam kami. Dalam pengerindu ngau pengaga. Lalu kami nyampi semua itu dalam nama Tuhan Yesus Kristus, Tuhan melepas kami. Amin. Kita diri di batang pengarap Kristian. Kami harap kalah tala, ti petara siku aja, tiapai ti mada berkuasa, ti ngagak serga ngau bumi, ngau semua utai ti dipedak, ngau semua utai ti ndak dipedak. Kami harap ke Tuhan siku aja, Jesus Kristus nak tunggalah tala, tinang so bisi ngaulah tala, kenyau remula ya kelia. Allah Ta'ala terdatai dari Allah Ta'ala. Penampak terdatai dari penampak. Tara benar terdatai dari tara benar. Ia ada peranak, ia kada gagak. Ia nang semua sebakau ngalapai. Ulia semua utai digagak. Ia nurun dari serga tegal kita. Laban ke nebus kita manusia. Oleh kuasa Roh Kudus, ia diada kemaria darah tuci. Lalu nyadi manusia. Ketegal kita dirgang letak Pontius Pilatus. Ia merinsak mati lalu dikubur. Hari ketiga yang kat hidup baru. Ngamat kejaku dalam surat Allah Ta'ala clear. Ia pulai ke surga. Lalu dua di pakanan lapai. Ia dekat datai baru ngam mulia. Dekat milih orang ti manah ngau ti jai. Sampal tu hidup ke dah mati. Lalu perintah dekat meruan berlama-lama. Kami harap ke Roh Kudus ti Tuhan ti meri penghidup. Ia datai ri apai nguana sama sebaka ngalapai nguala anak sama de sembah lalu de kemesai. Ia dah berjaku berseruan ke sida nabi. Kami harap ke siti eklesia aja ti kudus ke tekolika. Ti pun sida rasul. Kami aku siti baptisa ke ngampun dosa. Kami nganti pangkat orang tidak mati. Ngau penghidup tu meruan dalam dunia ti datai. Amin. Kita duduk dulu tengok ke Jakub pada. Jakub pada kita terubah. Kita muji Tuhan. Lama-lama itu lagi pukul 5. Bisi lima iku. Balau aku dah meri diri jadi pengasuh Tuhan. Dekat ciri jadi pedri. Kita terubah ya. Ejuk Reverend Robin Sabai ke bisi kita lemah itu. Tangkan ke Reverend Alvin Pritchie, Stanley Q, Walter McDaniel, Kapelet Majem. Nangkan ke nyamega. Bisi dua iku deka diangkatka nyadi canon, iya nya Trevor Tinder enggau Michael Pay. Lalu nangkanka nya mega, siku deka diangkatka nyadi archdeacon, Reverend Ramdan Majin. Lalu siku mega ke dipaduka nyadi youth pastor iya nya Frederick Romzi jalai berengkah lemai lagi pukul 5. Tang aku enda nemu sekali ke agi bisi enda kini tebuka ke bala kita ke ka gau. Tang jangka aku tau ga nguji lagi engka iya ulih masuk ti kita ka meda enggau meda pengawa lemai tu lagi. Tang baka selama kita endang ka register dulu. Nya keterubah. Kedua, hari tiga minggu baru kitai bisi sembiang pukul 7.30. Jadi rat ke beri ku ajar hari tiga minggu baru 7.30 iya nya Canon Michael Woods. Lalu keempat, bala kitai ke megai ministri siti-siti endang diasuh nganjung bajet ke 2022 anang laun hari 31 hari bulan 12. Okey, pengujung sekali Christmas kitai nyau ka datai enda lama da agi. Nya alai baka selama gereja bisi ngatur pengawa gotong royong. Tang sekali tu pengawa gotong royong tu diadu ke 18 hari bulan berengkah pukul 2 ngalih hari. Ku nemu hari tu maya kitai ngundi. Nya alai pagi ngundi dulu meh kitai. Habis nya gereja kitu sama ngemas nuchi meresi gereja kitai. Nya alai enggau nya, ku mai tenampung sembiang kitai enggau sampi pinta. Aram kitai besampi ke eklisia sereta ke semua mensia dalam dunya tu, lalu meri terima kasih ke semua pemanah Allah Taala ba kitai. Allah Taala ti meda bekuasa, Apai kami ti di serega, Nuan udah besemaya deka ningaka sampi kami ti minta dalam pengarap. Kering ke Donald Bishop kami, Nelson Sapit Bishop, Tong Meng Dean, ke eklisia Nuan ti betuai ke Kristus. Awakka semua orang ti ngaku nama Nuan tau begempung dalam pemendar Nuan. Begulai diau dalam pengerindu Nuan, lalu mandangka mulia Nuan di sebelah dunya. Kami mega minta Nuan merekatka nembiak Nuan, Robin Sabai, Almond Preachy, Pilot Mejem, Walter McDaniel enggau Stanley Kiew ti deka dichiri nyadi paderi, ke Ramdan Mejem ti deka diangkatka nyadi archdeacon. Ke Trevor Tinda enggau Michael PE ti deka dipaduka nyadi canon. Lalu pia mega ke Frederick Romzi ti deka dipaduka nyadi youth pastor. Beri ke sida pengangkun ati gawa ke nuan lalu iring sida enggau Roh Kudus nuan awakka ministri sida tau ngasilka buah ti manah. Tuhan, ulih pengasih nuan. Beri penemu enggau pengelandik ke semua orang ti megai kuasa lalu iring menua tu Malaysia enggau menua bukai dalam jalai pengelurus enggau pemaik. Kelebih agi ke Sarawak negeri kami ti dega ngatur bepilih Kunsil Negeri minggu baru. Beri ke sida ati ti endang amat deka ngemansangka menua, ngukun bansa lalu mai pemanah ke semua. Awakka mega kami tau bebasaka pangan diri lalu ngereja utai ti pulai ke penguntung semua. Tuhan, ulih pengasih Nuan. Beri berekat Nuan ke semua kami, ke kami sebilik, ke pangan kami, sereta enggau orang ti diau semak kami. Awakka kami tau ngereja pengawa Kristus dalam pemanah enggau pangan diri. Lalu rinduka diri sama diri baka Kristus ti rinduka kami. Buai ati ti bedengki enggau ulah ti enda manah ari kami, ti mai belaya sereta bepechah, tang gempung kami nyadi siku baka Nuan enggau Apai ti endang siku. Tuhan, ulih pengasih Nuan. Kelantang lalu geraika sida ti natka penyakit ba tubuh, ati enggau roh. Lebih agi ke Denggi anak Dundang, Wilson Tan and Hock, Ann Wong Eileen, Datin Amal Verily Wong enggau Doktor Jolen Wee ti benung dipasuk ba sepital. Ke Lily Wee enggau Veronica Pong ti ba nursing home lalu ke Deacon Philip Dennis Lim, Tan Jun Ping, Queenie Irene Michael, Mary Rudy anak Rayot, Wenny Karani, Raymond Maurice Bujang, Catherine Chong, Audrey Sim Meju, Nanta Wadi Wong, Mary Wee Pudin anak Jampang enggau Nyok anak Kuria. Ti nat kediri di rumah. Beri ke sida peransang enggau pengadang ati lebuh nat ke penusah. Lalu beri ke sida pengaga ati ti datai ari selamat nuan. Tuhan, oleh pengasih nuan. Dingo ke kami lebuh kami ngingat ke sida tudah mati arap ke Kristus. Kami ngingat ke pemati Hussein anak Akong, John Lim Hock Siang, Liu Ki Hon, Yu Kim Neo, John Lee Ben Ujai, King Yik Ding, Carlisa Rubin, Gilbert anak Jimbai, Tan Sri Datuk Grusin Lembat, ngau Kong Sim Shin. Nitih ke semaya nuan, beri ke kami sama ngusidak bagi dalam perintah nuan ti meruan belama-lama. Tuhan, oleh pengasih nuan, Nya alai anal ati begulai nge Saint Thomas patron gereja ngau semua orang tuci kami meri diri sampal ngau orang Kristian bukai mega ke dalam pengerindu nuan. Apai ti kasih sambut sembiang kami tegal anak nuan Jesus Kristus ti penebus kami. Amen. Tuhan ti madu kasih. Pengerindu nuan ti mata kami tamak kitu. Jari kami ndak tuci. Ati kami ndak bersedia. Kami ndak patut mekai teda di bawah meja nuan. Tan nuan Tuhan petara ti penebus kami. Lu magi ruti nuan ke orang ti berdosa. Nyalai tuci lu tupi kami. Ngena tubuh darah anak nuan ti berga. Awak kita diau dalam kami. Lu kami dalam dia. Awak ke kami sama ngebala Eklesia Kristus. Tahu gulai duduk sama makai dalam perintah nuan. Amin. Kristus ti selamat kita. Ia mai te som baru ngalah dalam tubuh siti ulir gaya. Kita bergempuru dalam nama ya, bersama boleh selamat ti diberi ya. Selamat Tuhan dia kita selalu. Aram temeri telah selamat apa diri. Selamat Kristus kenuan. Selamat kenuan. Selamat kenuan. Puji kenuan Tuhan Allah ti petara semua dunia. Labah manah nuan ke bisi ruti tu ti dekat dinjuk. Ti ulih di tanah lu dah gagak jarim sia. Dekat ini ruti penghidup ke kami. Puji kalah Ta'ala berlama-lama. Puji kenuan Tuhan Allah ti petara semua dunia. Laban manah nuan ke bisi anggur ti ka dinjuk, ti datai ari buah pun anggur lalu digaga jari mensia, iya deka nyadi darah Kristus ke dirup kami. Puji ka Allah Taala belama-lama. Enggi nuan Tuhan, semua mesai, kuasa, mulia enggau pemanah, laban semua utai di serega enggau di bumi enggi nuan magang. Semua utai datai ari nuan, lalu misi kami ti datai ari nuan, kami ngejuk ke nuan. Kitai ngena sembiang Eukarista lumur 3. Tuhan bisi ditu, Roh Iya bisi enggau kitai. Angkatka ati kita. Aram ti muji Tuhan ti Petara kitai. Apai, kami meri nuan terima kasih enggau puji ulih Jesus Kristus Anak Terkiduk ke nuan, laban jaku nuan ti idup, Lalu ulih Iya udah ngaga semua utai. Iya udah diasuh datai ulih pemanah Nuan nyadi Penebus kami. Ulih kuasa Roh Kudus Iya nyadi mensia. O laban Iya Anak Nuan diada ke Maria Dara Tuchi, Iya pegari dalam dunya tu, lalu diau begulai enggau mensia. Iya entepa ke jari ke kami baka regang. Iya ngalahka mati ulih Iya ti mati ke kami, lalu mandangka pengangkat Iya ari mati. Ulih ti pulai idup baru. Nya alai ngamatka peneka nuan lalu ngulihka nuan raban orang ti kudus. Udah tu kami meri nuan terima kasih laban nuan udah Nyediaka jalai anak nuan Jesus Kristus ulih ajar nembiak nuan John Pemaptisa ti mandangka iya nya Anak Domba Allah Taala ti Penebus kami. Nya alai sereta enggau melikat enggau pulu melikat enggau semua bala serega, kami ngemesaika nama nuan ti besai ti bemulia lalu berari muji nuan ku kami. Kudus, kudus, kudus Tuhan, Allah Taala ti pengering ti bekuasa. Serega enggau bumi penuh ulih mulia Nuan. Hosana dalam endur ti pemadu tinggi. Beberekat Iya ti datai dalam nama Tuhan. Hosana dalam endur ti pemadu tinggi. Tuhan, Nuan endang kudus ti pun penatai pengudus. Asuh ulih kuasa Roh Kudus Nuan sereta nitihka peneka Nuan. Awakka ruti enggau anggur tu tau nyadi ba kami tubuh enggau darah Anak Nuan Jesus Kristus Tuhan kami. Laban malam ngetungkah iya mati deregang iya ngambi ruti. Udah iya meri puji iya mechah ke ruti nya lalu bedua ke murid iya, ku iya, Sambut, pakai. Tu tubuh aku ti berika kita. Gaga tu kena ngingat ke aku. Baka nya mega udah temu makai iya ngambi mangkuk. Lalu udah meri puji iya nyuaka ke sida ku iya, Irup tu kita semua, laban tu darah aku, darah jagu baru ti pansut ngidup kita enggau orang mayuh kena ngampun dosa. Gaga tu genap kali kita ngirup iya, kena ngingat ke aku. Kristus udah mati. Kristus udah angkat idup baru. Kristus deka datai baru. Nya alai apai, ngingat ke mati iya ba kayu regang, ke piring iya ti chukup ti sekali aja dikena muai dosa mensia, sereta andal ke pengangkat iya ari mati enggau pemulai iya ke serega dalam ti bemulia. Sama mega nganti penatai iya baru dalam mulia. Kami mela tu ke pengingat iya ti nebus kami. Kami meri besai terima kasih ke Nuan ti udah nerima kami bediri di mua Nuan lalu betuai ke Nuan. Kami ngadap Nuan ngena ruti enggau mangkuk tu. Kami besampi minta nerima pengawa tu ti endang patut dikereja kami, iya nya piring puji enggau terima kasih. Asuh datai Roh Kudus atas nembiak Nuan, lalu gempung semua kami ti bebagika ruti lalu ngirup ari mangkuk siti tu. Awak kami enggau semua orang tuchi tau muji lalu mesai kemulia Nuan belama-lama. Ulih Iya ti pun semua manah, Jesus Kristus Tuan kami. Ulih Iya, sama enggau Iya, sereta dalam Iya, lalu sama-sama dalam Roh Kudus mega, semua basa enggau mulia diberi senuan Apai ti meda bekuasa, datai ke belama-lama Iya. Amen. Laban penebus kitai deka ngajar kitai. Jalai ti sama nyebut, Apai kami di serega, kudus meh nama Nuan, datai meh perintah Nuan, jadi meh peneka Nuan, baka dalam serega baka nya dalam bumi. Beri ke kami pengidup tiap hari. Ampun penyalah kami, baka kami ngampun orang ti salah laban kami. Intu kami ari penguji, lepas kami ari penyai. Kerana Nuan empu perintah enggau kuasa enggau mulia, datai ke belama-lama iya. Amen. Kitai mechah ke ruti tu awak ke bisi bagi dalam tubuh Kristus. Taja kitai mayuh, kitai endang setubuh, kitai sama bagi ke ruti siti. Jesus, Anak Domba Allah Taala, kasih ke kami. Jesus ti nanggung dosa kami, kasih ke kami. Jesus ti penebus dunya, beri ke kami selamat Nuan. Datai kitu enggau pengarap. Sambut tubuh Jesus Kristus Tuhan kitai ti diberi Iya ke kita, enggau darah ti dipansut Iya ke kita. Pakai enggau irup ke pengingat Iya ti mati tegal kita, lalu sambut dalam ati kita enggau pengarap selalu meri puji. Lalu kita ke ari rumah ke bisi enggau ke besembiang lemai tu, ku mai kita sama nyebut sampi tu enggau aku. Tuhan Jesus Kristus terinduka kami. Kemaya tu kami enda tau nyambut nuan dalam sakramen ti diletak ke nuan. Tang kami minta Tuhan tama dalam ati kami, lalu meruan diau enggau kami berari. Kami muji Nuan ulih Nuan dah nyadi mensia, ulih Nuan dah bekereja lalu merinsa di dunya tu, ulih Nuan udah mati, ulih Nuan angkat pulai idup baru, ulih Nuan pulai ngagai serega. Enggau pengabis ati kami rindu ke Nuan. Anang ngasuh kami beserara enggau Nuan, tang bai kami ngasaika pengerindu Nuan berari-ari. Amen. Tubuh darah Kristus ngintu nuan dalam pengidup ti meruan. Kita berdiri nyanyi pantun kita ti kedua. Sampai kita eh. Sampai kena udah nyambut. Kami beri terima kasih oh Tuhan ke pemberi nuan tu tidak tayari surga. Idup kapi Roh Kudus nuan dalam kami. Awak kelebuh Kristus datai baru. Kami tau manchar terang ba mua Iya, ti idup lalu megai perintah ari diatu datai ke belama-lama iya. Amen. Apai semua kami, kami uji lalu meri terima kasih senuan. Laban lebuh kami agi jauh, Nuan ngambat kami dalam anak Nuan, lalu mai kami pulai enggau Nuan. Dalam pemati enggau pengidup iya ngayanka pengerindu Nuan, meri kami berekat sereta nukang pintu mulia Nuan. Asuh kami tu udah ngasaika tubuh Kristus, idup nitih pengidup Iya ti udah angkat baru ari mati. Asuh kami ti udah ngirup ari mangkuk Iya meri pengidup sura bukai. Asuh kami ti udah terang ku oleh Roh Kudus meri penerang ke orang bukai. Asuh kami meruan tetap dalam pengarap ti udah taga Nuan ke kami. Awak kami enggau semua anak Nuan tau bulih pengelepas, lalu semua mensia deka idup muji nama Nuan oleh Kristus Tuhan kami. Amin. Tuhan Allah ti madu bekuasa, kami meri puji ke Nuan, ngena manah Nuan telah nupi kami enggau tubuh enggau darah anak Nuan Jesus Kristus. Ulih iya kami ngenjuaka nuan semengat enggau tubuh kami nyadi piring ti idup. Asuh kami ngena kuasa roh nuan ngambi kami tau idup lalu bekereja pulai ke puji enggau mulia nuan. Amen. Kristus ti mata ari pengelurus manchar datas kita lalu ngiarka pemetang ari jalai kita. Lalu berekat Allah Taala ti meda kuasa, Apai, Anak, enggau Roh Kudus diau enggau kita, meruan enggau kita bari-ari. Amen. Pulai kita dalam selamat Kristus. Puji ke Allah Taala. Kitai bediri nyanyi pantun pantun 80.